Sila qanoq ippa? Juullileqaaq. Aluu meeqqat, ullumikkut decembarip 20-at Annaasisut oqaluffianiippugut, kisianni aasiit siullermik ammartaa ammassavarput. Ammariartigu. Maannakkullu Annaasisut oqaluffiani meeqqat tussiassapput. Blonder, bånd og kniv og sakse. Hvor meget kan hun vel have med? Lad mig se, lad mig se. 50 tønder, det må der være. 50 tønder sukker i det ene lastrum til agter. Ja, og i det forreste rum, der har de så nok stået tobakken. Ja, der må vel være, der må være. Ja, hvad kan der være? Hvad kan der være? 100, 150, 200? Ja. Endelig holdt han op. Bare han nu ikke snakker over sig, inden han kommer til søs. Der må være 100, 150, 200. Ja, det bliver så nok ikke det hele galt. Kan du huske, vi kom sovs i alle hullerne i osten? Og dengang vi hældte snoespyt i dejnens dyre øl. Og dengang, da vi kom pandekager ned i æblemosten. Og vi hængte paradis op på ryggen af den store gris. Og bandt kohorn på smedens hest, så smedens kone fik et føl. Hvad så med dengang vi smed guldregn ned i håret på Louise? Og vi fyldte hendes fine, tynde handsker med kanel. Og vi væltede Severinsens øl, da han skulle til at spise. Og kom peber i hans grød. Ja, Korsumille, hvor han tøede. Og dengang den lange bager, han røg på enden i sit mel. Kan du så huske, da vi hældte rødvin ned i sovsekanden? Karoline, kissartutussaagut. Qeriinnaarutigisinnaasatsinnik tallimat nassuullu nallulersinnaagit. Aap, ajussagaluaqaarmi sakkuutisi ikkua atorsinnaanngikkusigit. Unakasik aamma kissartartussava? Aap, kissartutussaaq Karoline. Siutini uunassertissinnaavai, illillu aamma kaffissorniarit, Kristen. Pissama assingani pissaaq. Orpinnik peqqutaasalinnik amerlanerusanik aallaqqissagatta. Kisianni ippassaq aallereerpusi. Tamakkerlugit tunereerpugut. Taava pisiniarfimmiittut Karoline, imertarfimmi immiami tuneriannga. Arraa, ja, uanga suliassarinngilara. Ai, orpiup ikkuffiani nutaamik sanagama. Qanoq igaajuk. Ai, naha. Saffiora, tassa pissusissamisuulersimavoq. Qassit sanareerpigit? Aa, tassa siullerpaluusip oqaluffimmut pisiara. Taavalu una. Tallimanik, qulinik, 20-nik pissaanga. Bertililu marlullu suli amerlanernik aallissaagut aamma neriorsuereerpunga ikkuffinnik pissarsissallunga. Tassa taanna qasasialuit tallimanik, qulinik, 20-nik perusuppit? Quumut. Ha? Saffiora pitsaanerussaaq juullertinnagu. Juullereerpammi orpilianik kioqquteqarneq ajornarsissaaq. 20 perusuppoq. 20 immussualerlugit. Naamik, orpiup toqqaviani immussuaq marmeladelerlugu nerineqarneq ajorpoq. Åh, det var 49. Nå, ja. Aa, allakkariviup naalagaat nakorsaasiortukkullu pisereerput. Aamma immiortoq Lassen Matamikkullu. Værsgo. Tak. Sivertsenni. Sivertsenni. Uu, ikiorlisi. Borgmesteri aggeqqusivoq. Hobbitip ussigai paasiniaqqissaaraluarpakka. Umiarsuannguami tikikkalerniassagaluarpoq, oqaluttuaq Hamburgimeersoq ilumoorsimassappat. Tupamut nutaamut ilisaritingeqinaagatta, annilaangatigisorujussuuara. Kristen orpilianut pinnersaat tunisagut Ilisivinni inissaqaleraluarput, taavalu aamma tunissutissanik orpiup ataaniittussanik pisiortorput. Ilumut orpinni meqqutaasalinik tunisarpa, orpinni ilimiittunik, iipilinik, nanorsiillu pinnersaatilinik oqaluttuai upperineqaramik. Ilaana upperineqarpoq. Allakkariviup naalagaat nakorsaasiortorlu pisereerput. Arraa, juulli orpilianik atortoqalissaqaat. Inuit juullip iipiliinik orpinni nivingasunik pisiffigaatigut. Naatsivimminnik peqarput. Aap, kisianni juullip iipilii aappallaasat allarterluarli marraat kusanartigilersarput. Umiarsuummi usii inissaartinneqassappat? Aap, tassunga tunngasumik eqqarsaatigaara tupatoqaq uningasuuterput sukkanerpaamik tunisinnaagutsigu iluaqutaajassagaluartoq. Arraa, Sivertsen, ajornannginnami. Aap, punnit skillinginik marlunnilluunniit akikilligutsigu suli ajunngivissumik iluanaarutigissavarput akitoqaanut pisiaavoq. Kisiannimi inuit taama sukkatigisumik tupami taama annertusiisumik pisisinnaagamik. Aap, oqaluttuukkutsigit peqarpallaarnata aammami inuit juullimi tunissutissaqqigissavat akikitsoq. Ee, niuertutut eqqarsarputit. Aa, tassami misilittakkat atorluagassaapput soorlumi siunissami pilersaaruteqarnartoq. Tamanna oqassiumaarparput. Aa, peqqumaasivimmi qanoq inissaartiginersoq alakkaajartuaarlartigu. Naamimmi ajornaqaaq. Miitiaraq. Suna sammiviuk? Tassaana juullisiut nutaaq. Juullimi orpiliamik tunngavoq Københavnersuarmeersoq. Ukua qernertuaqqat tamarmik tassaappat orpiliaqqat? Naamik, pattannermiunut najoqqutassartaa. Pattassinnaaviuk? Naamik, kisianni anaanap sapinngilaa. Sunaaffa orpiliaq Københavnimeersoq taama isikkoqartoq. Tuniniaasartoq tarfiinnartorlu ulimaaserlutik pilattuuserlutillu orpiliassanik killoriartorsimapput tuniniakkaminnik. Atuarfiup naalagaa pisisimavoq aamma nakorsaasiortukkut allakkeriviup naalagaalu. Uagunngooq orpiliaqassanngilagut, ataata oqarpoq. Ila silaraluttua, anaanarsi tusaruniuk allakkeriviup naalagaa nakorsaasiortukkut pisisimasoq taava. Karolina, illit oqaluttuussinnaaviuk? Suu, aammami uanga juullimi nuannaartoqassanersoq paaserusoqaara. Ullormiit ullormut sulisoqarsinnaanngilaq, ingammik kissarsuutipalaa taamaatillugu. Nuannaarnissamik orpiliamillu ikiorutsigu taava ikiussavatsigit. Karolina, juullimi sunik kissaatigaajuk? Meerannguit. Ilissi susinnaagunnaanngilarsi. Severinsen. Arraa, uumanga. Aa, tamaaniippusi Karoline. Kaffisortitsinissamut piareersaasinnaavit? Allakkerivik naalagaa nulia nakorsaasiortullu nulia takkutigajalerput. Aap, oqaluttuarniartunuk orpiliamik pisisimallutik. Uppiliarsisimappat? Meeqqat, erinarsuup nuannersoq misileqqissavarput. Sunaaffa orpiliaqassapput? Anaana, akki. Højt fra træets grønne top stråler juleglansen. Spillemand, spil lystigt op. Nu begynder dagen. Ja, ajunngilaq, taamaaliornertami Sivertsen. Tupatoqaq akitoqaat tuniniarniartigu. Ja, ilumut ullumikkut juullernissaanut nuannaartorsuuvoq. Uiga sukuluunik imusanik pitsiniarpara. Poortanik tupaserusunngilatit aajuku. Immaqa. Marluk. Marluk. Soorunami poortat marluk. Poortat marluk akikinnerullutik taamaallaat kiilinnut qulinik akeqarput. Naa, poortanik pingasunut tuniinnanga. Sukuloorlu ataaseq. Sukulooq imusat. Takanna. Qujanaq. Taavalu sukkua ataaseq qujasutissatut. Uanga juulli ipilequlit sequluttut, qeqqutaasat qanorlu aappalaartoq pisiassavakka. Sofia aamma orpiliaqarnialaqaaq. Avaqqukkuminakkunaqaarmi tassa mutiulersussaq. Ha, naap uatsinniinngitsoq. Imaattoq tupassuugami taama kigitsisumik tuniniarpisiuk? Nioqqutissat nutaat ilisivinni inissaqartariaqaramik. Ilumut anersa uanga. Safioq akikikkaluaqaat suleruloorluni tupatornartigisoq orpilianut ikkuffippassuit juullertinnagu sanaassatit. Allaannarsinnaavagut ilaa. Taavami poortani pingasunik tuninnga. Suusilerlunga pujoraluarpara. Akeqasunga. Akikikkaat. Ja. Ja, tuupat portit pingasut allanneqassapput. Ja, bak. Goddag, Severinsen. Goddag, Severinsen. Goddag. Usat pingasut taavalu, ai, ukorsia! Sukkuartuleqaasiasiit. Tassa. Severinsen, malersunga, una tariartunga. Angununa, angununa. Angununa uapingavunga. Aap. Uku uunnaartuuppat aamma, allasugooq angummut juullimut tunissutissat. Utaqqilaaq, malersulerpat ilumoorpunga. Soormi nissiaqqanut qimaaginnassaanga. Masnipangerit. Sunaaffa, Karolinatullu nissiaqqat upperivatit. Ilumummi nissiaqqat pisariaqartikkaluarpagut juullerpalaalerniarluta. Kisianni qujanaq ilisseqarmat. Ilaa. Karolina Sørensen, asava. Tassa malersuleqaakkit. Uu, illimmi. Jeg skal give dig. Ja, jeg skal. Ej. Arraa, Karolina, annerpit? Asaqaakkinnguaq. Uu, taamatut nuliarsartoqartarami. Severinsen, kuniguk, kuniniaruk, angut juullimik pissaanik tuniguk. Angut juullimik pissaanik tunissaqaara. Aaku, angummut tunissutissat. Tupat. Ilumut. Karoline. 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 Aqqa, aqqa Karolina, kunissortilluni qitaartileqaaq. Aammami pisiniarfiliarnaveersaarsinnaagaluarpoq. Mianersorniarta sapiiserpallaarata, ullut sisamaannanngornikuupput. En, to, tre. Au, au. Os nisser tror jo ingen på, og derfor kan vi tie os. Og lave, hvad man ikke må, for folk kan ikke se os. Vi vender alting op og ned. Hvis folk de går og vrisser. Vi driller dem. Vi driller dem. Vi driller dem, der tror, de ved. Der ikke findes nisser. En, to, tre. Og hvis I ikke vil som vi. Med julegrød og kage. Så kan I tro. Ja, så kan I tro. Ja, så kan I tro, at vi skal give jer mange svære dage.